mikrofone tuzazivuga ariko turabanza Hallelujah. haleluya Bwana sifiwe. amen Dushimira Imana kuko dutaramye Imana ibaheze umugisha. amen Mureke tubanze dusenge. Kugira ngo Siko kwiza. ego Nimba batwongera cyangwa nimba batanatwongera. Mureke tubanze dusenge kugira ngo dusubire tuzine. tutaomba kwanza Mana mu izina rya Yesu Kristo. Mana nyirimbara. Mana nyiribihe ubuhungiro bw'iteka ryose. Mana igira amaboko akomeye cyane. Mana y'ubutware n'ubushobozi. haleluya Mana igira imbaraga zihebuje mu isi no mu ijuru. Turakwiyegereje muri aya materaniro y'uyu munsi wa none Mana. Tuguhaye kaze kubera kuko ari wowe data wa twese. Turaguhamagaye kandi tuguhaye izina ryawe rihabwa icyubahiro mu buzima bwawe. Imbaraga z'Imana zihabwa icyubahiro. Ijuru ry'Imana ritabara. Imbaraga z'imbaraga zawe wa munsi wa Debora na Sisera. Imbaraga z'umwuka wawe mu izina rya Yesu Kristo nyandamazi. Imana ya Isirayeli. Tugomba rubaneseka. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Turakwiyegereje muri aya materaniro muri uyu munsi wa none. Tubonekere kandi tugazirize agira ibihe. Haboneke wowe w'i Nazareti. Imbaraga z'Imana zihabwa ikaze mu buzima bwacu kuko ari wowe da. Ineza y'ijuru idutabara. Ubwiza bw'Imana bwururukira imitima. Ubwiza bw'Imana bubane nawe. Amaraso ya Yesu Kristo agwire mu buzima bwacu. Kangurira ubuzima kumva Imana. Utwezeshe ijambo ryawe kuko ijambo ryawe ari ukuri. Mu izina rya Yesu Kristo tuguhaye kaze mwami Yesu. Turakwiyegereje muri uyu mugoroba. Ni wowe ubugingo bw'iteka ryose. Tubonekere kandi tuguhaye ubuhungiro butagarushira. Ni wowe jambo wahozeho. Kandi uzahoraho ibihe byose. Tubonekere kandi tugazirize mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Tabaritwe Mana, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Bana natwe mwami. Mu izina rya Yesu Kristo umwami w'amahoro. Buri wese wageze hano umugiriye neza Mana. Utugerere ibwina ugere ku ndiba z'imitima. Ijambo ryawe rigiye kuvugwa rigira imbaraga. Ijambo ryawe riduhindure. Ijambo ryawe ritureme. Ijambo ryawe ridushyire mu mutima. Mu izina rya Yesu Kristo. Mana ya Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mana ya Eliya w'Ishumi. Mana ya Dawudi ku rugamba. Mana y'Isuma n'abahanuzi. Utugazirize. Turakwiyegereje mu buzima bwawe. Turakurarise muri aya materaniro Mana. Tugazirize ubugingo bwacu. Ari wowe uganza muri twebwe. Haba ari twebwe izina ryawe rihabwa icyubahiro Mana. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ubwiza bw'Imana burasira imitima. Umucyo w'Imana umurikira ubuzima. Gukiranuka kwawe kuremeke muri twebwe. Ubwiza bwawe bugere mu mitima yacu. Kubera kuko ari wowe da. Kandi ubanye nawe. Mana nyiribihe ubuhungiro bw'iteka ryose. Urakwiriye muri twebwe Mana. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Bwana sifiwe sana. Reka tange za haleluya. Bwana sifiwe. Amen. Tuweze Imana icyubahiro. Haleluya. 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 Bwana sifiwe sana. Tuweze Imana icyubahiro. Tuweze Imana icyubahiro ngo abashe gutarama. Haleluya. Haleluya. Dusubire kandi. Yego. Tuweze Imana icyubahiro. Haleluya we. Tuweze Imana icyubahiro abantu baje gutarama. Haleluya. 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 Hallelujah! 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 Hallelujah!
Imana icubahiro abantu barata. Duheze Imana icubahiro. Hallelujah. Haleluya. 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 Amen. Yesu ashimwe cyane. Bwana asifiwe. Amen. Naje ndatera zitatu. Sinzandenza zitatu. Bwana asifiwe. Rero turatanze nama nkumbura igitaramo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nama nkumbura igitaramo cyaba Dawidi. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaba Imana ya Isiraheli yarengire neza umunsi umwe kagira ishurwa nko mu nzozi. Kareba nk'ukuntu cyari kimeze. Biri zivuga kuko bataramye ngo na Sawuli arabimenya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sawuli maze kubimenya atuma ingabo. Bwana asifiwe. Zirafa. Cyampa igitaramo cy'igitengera kigafata abantu. Ego. Wese Imana ishimwe. Haleluya. Amina. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Twongere twese Imana ishimwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Mwokozi wa milele. Wese Imana ishimwe. Haleluya. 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 Semeni amen. Duheze Imana icubahiro. Kubera yuko dutarama igitaramo kirambutse nta dusesero nta dukorosi turatarama igitaramo kireshe kidafite utuntu ni ukuvuga ngo turama tugenda gutya. Reka mbongera iminota ine nimumara mwaba mwicara hatarimo no gusenga tumuswe kandi gusenga ariko muyo nk'umurambuka reka reba bakorere rero.